Jo. Aneqqamiisattugut qimuttuitserialersugut Skjerniminngaanniit Herningimut. Natalialu marloriarluta makitsinikuugattajuna taava uanga tunissitissannik pisiniaatigillu misissuiarterujuutigillu neriartoq qimuttuitseriarpugut. Taava unnuk utertissaassuugut. Esbjergimut una. Kaisukasi qullileeqartoq. Esbjergimut una. Esbjergimukarniarnikuugaluaratta una kisianni soorlu biograferiaatigaluta. Kisianni biografigassaqanngikkiaratta. Taamaasilluta Herningimukaannalersugut. Herningimiit steakitortarfik uanga mamarinermut taavalu soorlu ekstra kød neqi marluusarlutik. Neqitornikkaanermut uanga. Sila nilliisa. Anerlerpoq, neriuppunga mikrofoni ajunngitsoq. Qangalimi seqineq. Ilava. Imaluunniit taarsiartilereersoq itertaa mumingersuuta. Pingasut qaangiuppat qeqqalernerani aallartissaagatta taava taarsiartarnermik apuutissuugut immaqa sila taarsereersoq. Halv time missaannaat ingerlasissaagaluarpugut. Immaqa halv time sinnilaarlugu ingerlasissaavugut. Taava taarsipalloreertissaassooraasi. Taakaniittunuku aamma qulleeqqat kusanarnermik. Taakkua aamma ilanngullugit filmiliorniarlugit. Gågademiittuut nuannersuutaarput. Tassa sila taarsilerivoq apuuppoq. Qitera. Itileriallarama qitera ippinnaq. Qimuttuitsunnaq suu qiterloriooq. Apuuffipput. Takulaarniassavik. Og det er regionaltoget mod Vejle klokken 15.59, som desværre er aflyst. Det betyder derfor, at første forbindelse her fra Herning mod Vejle, det bliver regionaltoget klokken 16.59. Jeg undskylder naturligvis for de gener, aflysningen kan medføre. Nerineqannginnami perligisoq. 7-Eleven soorlu aqqusaarlugu arlaannik nerilaagassanik pisilaassamaarpoq. Forret. Asu. 7-Elevenimi peqalersimagami. Natalia allaanertaanik pisinikuugami misilinnikuuarput. Tassami. Qutut allaminngaanniit taava una qanoq issanerpoq. Dubai chocolate. Mamartupilussuuvoq. Uanga mamarivara. Kisianni soorlu sukkulaat nalinginnaasoq. Soorlu ammaraanni ilagivaat pistaasiartaa. Uanga taannartaa mamarivara. Tunguarnilaartukasiuvoq. Angerlarama ammarama. Nerillinnilaavallak qungujussinnaanngorsaasili. Kisianni Gågademi tunisitissamik ujarlerujoolaariarluta neriartussamaarpugut Karmamut. Bookerinikuuvoq Natalia. Taasu innarama kausima Herningimiit neriniartarfik misilikkusuttarnikuullugu. Una. Steakki taakaniit mamarunarnermut. Ila tulliani bookereernikooriaratta taakanneriinnassuugut. Isumagivoq. Juullertariaannanngorpoq. Ja. Filmileerujussuuvunga. Tujuulussuarmik takunikuugama sumimmaa. Soorlu kananiigunarpoq. Juullerpaluttoq. Taava juullerpaluttoq tujuulussuaq ukiut kingulleq atugaara attuumagilernermik. Taanna taama pisisariaqassaaq. Naa. Kananiit takunikuugatsigit soorlu assigiinngitsorujussuit taavalu soorlu arsaaraq nipputtarfik. Aajuna. Arsaaraq taanna. Immaqa ammarteqqaassaaq. Aa, immaqa. Arsaaraq. Taava. Aa. Qalipaat sorliissaaq? Siullermik misilittarpoq extra large. Aa, extra large. Taannaanniar. Ukioq manna Danmarkimiinnitsinni juulleq kingulliugallarpoq. Juulleq, juulli kingulliugallarpoq. Tassa ukiut nutaaminngaanniit Kalaallit Nunaannukarluta utertissaavugut Natalia naammassippat. Martsimi naammassissooq taava pilersaarutigigallarparput aprilimi Kalaallit Nunaannut uternissarput. Pissanganaq. Ukiut sukkat maaniinnerput ukiut pingasut affarlu. Ukiut pingasut. Ukiut marluk. Ima ukiut pingasunngorlugillu. Ukiut sisamanngorlugillu. Kaa. Ukiut pingasunngorlugillu una aallartissaasugut. Okay. Kisianni imaallarmi aamma misigivarput Danmarkimiilluta. Tullinnguup pissanganaq. 6.5 hours later. Tak. Eqqissivillu nereriarluta anigatta qulleeqqanik filmilerpunga. Ulloqeqqani kusanavipput aasiit ingasappat. Skogavimiittut taakkua filmiliorusuttarlugit kiisami Maaniitsunik. Skjernimi aamma peqarpoq kisianni annikinnerupput. Maaniit takunikuullugu Skjernimiit pikkunaalliinermik. Kisianni Skjernimi aamma peqquttupilussuupput ikinneruinnarlutik. Nå. Uummallaammi aasiit vloggiliipallaalaarpunga. Nuannarigikkit likeruk subscribersimanngikkuit subscriberina. Juullisiorluarisi. Oqaluunniinneruppunga juullisiorluarsimassasusi. Aqagu juulliaraq. Qujanaq malinnaagavit. Tulliani takuss.